Dunia Dalam Canda. Nah, gitu dong, nonton berita. Jangan nonton sinetron mulu. Wah? Di berita pertama, 500 dokter dari Swiss dan 230 dokter dari berbagai negara bersedia membantu dokter-dokter yang ada di Indonesia untuk menangani satu kucing yang mau melahirkan. Apaan sih? Gedein lah volumenya. Heh, jangan dikencengin aja. Suara gue serak. Segini pas, Bang. Tar dulu. Cik, cik. Nah, ini pas, pas. Dah, jangan kencengin lagi. Berita kedua, dokter dari Swiss dan dokter dari berbagai negara merasa tertipu karena kucing yang diduga mau melahirkan adalah kucing jantan. Berita apa sih ini? Berita ketiga, negara Rusia akan membantu Indonesia dengan mengirimkan 130 tank, 250 unit pesawat jet tempur, dan 850 pasukan khusus untuk membantu menjaga perbatasan wilayah Gang Haji Nasir dan Gang Lestari yang ada di wilayah Gandul, karena isu yang beredar, dua gang tersebut akan merencanakan perang sarung besar-besaran di bulan Ramadan nanti. Nggak jelas beritanya. Dan di berita terakhir, seorang anak yang dikenal dengan kejailannya yang suka mengelabui abang-abang yang ada di dekat rumahnya, diisukan tidak akan diterima puasanya sebelum ia meminta maaf dan mengakui kesalahan dia kepada orang-orang yang telah dikelabuinya. Lah itu mah kayak Nasir. Bukan elu. Sekian berita yang saya sampaikan, kurang lebihnya saya minta maaf. Ah, udah ah, mau main aja. Peci lu ketinggalan tuh. Oh iya, makasih Bang. Ah, Nasir main dulu ah. Jangan main HP aja, orang lagi nongkrong. Apaan sih? Mati tuh. Ah, lu sih. Main apa sih lu? Main cacing. Badan gede-gede mainnya cacing. Cacing mati. Mati tuh, lu sih. Ngomong-ngomong si Mali mana ini ya? Tumben dia ini, biasanya dia duluan nih yang nongkrong duluan. Ah, gua kagak pernah lihat dia dari kemarin juga. Kemana ya? Mana ya? Perlu ditelepon apa enggak? Ah, kagak usah, dia man tadi juga datang diri kali. Iya kali ya, datang diri kali ya. Ya udah, biarin. Mana tuh bocah? Wah, lu si Mali noh, bawa bungkusan lagi. Apa dia buat tuh? Boleh deh. Boleh. Gua bawa makanan, gua bawa makanan. Alhamdulillah. Masya Allah. HP gua. Ya, gua bawa makanan. Waduh. Ini bener kebenaran ini. Nah, nih. Makanan apaan tuh ya? Tumben lu bawa makanan. Iyalah, gua. Nah, gua dapat ini dari dapur Tia Homemade. Sekarang kita cobain dah. Ini enak banget, parah dah. Lu mah belum pada nyobain sih. Lezat kayaknya. Yeay, kebanyakan makan lemper lu mah. Nih, gua buka. Tuh, beuh. Baunya enak banget ini. Sadap. Ayo cobain dah. Gua dulu, gua yang bawa. Gua dulu. Gua yang ambil. Beuh, coba. Aduh. Tuh, lu ambil dah, tuh. Ada ginian nih. Tuh, ada mayonesnya aja dah. Tuh. Ini langsung dimakan. Dah, coba itu. Tinggal makan. Bismillah. Mantap ini. Enak banget nih. Parah. Lu nggak pada pakai ini ya? Pakai ini lebih enak nih, gua kasih tahu nih. Beuh. Gila, enak banget. Pada makan aja lu nih, gua kasih tahu nih ya. Ini makanan bergizi banget. Ada sayurannya. Tuh, ada ayamnya, nggak pelit juga ayamnya tuh. Tuh ya kan? Wih, lagi pada kumpul noh. Berita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu apaan, Bang? Wah, nih. Lu cobain nih, enak banget. Cobain. Enak apa kagak? Ye, lu cobain dulu atuh. Bang, ini lontong. Lontong, bukan. Ini lemper modern. Bukan. Ini namanya spring roll. Enak banget, Ada bergizi. tulisannya tuh. Tuh, coba. Cobain dah. Nah, ini lu kalau mau mesen, Sir. Nih buat nyak lu apa baba lu no, daripada baba lu makan singkong mulu di rumah. Iya kan? Nih, alamat IG sama nomor teleponnya ada di sini nih. Oke? Mantap. Oke. Yaudah abang, Nasir pulang dulu. Mau bilangin sama Baba, mau beli spring roll. Di mana tadi? Di dapur Tia. Oke. Aduh, akhirnya bisa nyender juga. Perasaan peci gue tadi miring ke kanan, apa ke kiri ini? Ini deh enakan. Assalamualaikum mbak. Dari mana Sir? Habis main mbak sama abang-abang di depan. Tumben amat udah pulang kayak gini. Iya ngantuk pisan ini. Ngantuk udah tidur. Bocah main mulu. Lu ya Sir, yang kemarin negor gua waktu sholat subuh. Hah? Enggak bang. Lu ya Sir nih, yang nyiram gua pakai air kain pel, pembalasan gua. Lu kan Sir yang ngasih obat gigi kemarin sampai gatel-gatel ini. Lah, kok saya bang? Emang elu Sir. Ayo Sir. Halo kan. Apa bener ya yang di berita tadi? Ah, Nasir samperin ah, Nasir mau minta maaf. Lu ngapa Sir balik lagi? Enggak bang. Nyengir aja, salah minum obat lu ya? Datang-datang assalamualaikum kek, salim kek. Hehe ya bang, maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah gitu. Gitu. Lu ngapa tiba-tiba jadi baik begini? Makanya nih, bocah. Iya bang, saya datang ke sini, saya mau minta maaf. Dikit lagi kan bulan Ramadan. Maafin Nasir ya. Si Nasir ngapa itu bocah jadi baik begitu ya? Kagak ada angin, kagak ada hujan. Iya ya. Tumben dia itu. Sambet kali itu bocah. Alhamdulillah udah minta maaf sama abang-abang semua. Nah, udah pas nih. Kami, kru dan pemain Blaus Channel mengucapkan selamat berbuka puasa. Yeay, puasa. Ulang. Lu udah coba ngomong. Selamat menempuh hidup baru. Ayo dong, ayo siapa yang mau ngomong? Bener dong. Ayo. Bang Mali aja Bang Mali. Ya udah. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima. Salah lagi. Ampun. Oke. Nih kita serius nih, serius ya. Ya. Selamat menjalankan ibadah puasa 1441 Hijriah. Semoga puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan semoga COVID-19 atau bisa disebut corona cepat menghilang dari negeri kita. Amin. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maafin Nasir ya, Pompo, abang-abang, semua muah dah. Si Nasir ngapa itu bocah kagak ada angin, kagak ada hujan, tiba-tiba Naura datang. 1, 2, 3, yes. Iya bang, saya datang ke sini lagi, saya mau minta maaf. Dikit lagi kan mau bulan puasa. Bulan puasa. 1, 2, 3, yes. Iya bang, saya. 2, Bentar, sebentar. 3, yes. Iya bang, saya mau kesini lah. Kesini. Oh iya bang, maaf, assalamualaikum, salim langsung. Iya. 1, 2, 3. Yaudah bang. Lu sir yang nyiram gue pakai air kain pel. Lu ya yang ngasih obat. Sakit gigi. Enggak bang. Enggak bang. Oh. Kamu ngeliatin kamera aja. Ngeliatin ke kamera, ngeliatin ke kamera aja. Ngeliatin ke orang. 2, 3, yes. Hah? Enggak bang. Emang lu kan yang kemarin. 2, 3, yes. Yaudah abang, Nasir pergi dulu. Pergi lagi. Yes. Wih, enggak pada hah? Biarin aja pas syuting abang ledekin.